Ơh kon pơlei păng đe bôl dim sơnăm jê̆ âu, jơnăr arih đơ̆ng kon pơlei tơdrĭng adrĕch kon kông 'bơ̆t char Gia Lai, hlôi đei dim tơplih gĭt kăl đĭ đăng. Lơ̆m tơplih sơlih 'nao 'noh đei 'bơm păng lang să đơ̆ng khul rim bơngai đei ngơnh, atŏk pơm jang yak hlâu pơma hơdoi pơm jang sư, hlôi kơ chơt pơm jang gĭt kăl 'bơ̆t rim thôn pơlei, truh adrĕch kon kông adrin tơplih đon tơchĕng pơm jang, wă jur pơngot tơjur dơnuh, atŏk tơiung hơpong tơwei lơ̆m kon pơlei păng tơgŏp gĭt kăl lơ̆m wei lăng chính trị, jơ̆p lơ̆m xã hội, khul pơm jang 'nâu tơpă lơ̆m kơplaih ti kơjung đơ̆ng cấp ủy chính quyền tơring, pơm jang gĭt kăl lơ̆m tơdrong atŏk hơpong tơwei lơ̆m adrĕch kon kông. 'Bơ̆t pơlei Sara, xã Ia Rơbol, thị xã Ayun Pa, kră pơlei Nay Bim, linh amĭl rang hơdah yak hlâu lơ̆m 'măng roi tơ'bôh, tơrô̆ kon pơlei adrin pơjing plei pla 'nao, mă kloi tơdrong asong teh, pơjing rim dơnŏ anih plei pla. Dih kơ 'bok, hơdai ŭnh hnam hlôi yak hlâu, lơ̆m rim tơdrong pơm jang, mă kloi asong 600 mét vuông teh, wă pơjing trưng pơhrăm ăn kon hmon lơ̆m pơlei. Kon pơlei Sara kông adrin tơgŏp jơhngơ̆m pran tơm hăm, asong hloi 500 mét vuông teh, đei kơchă hloi 400 triệu pơm hnam hôp akŏm kon pơlei. Lơ̆m pơm kiơ̆ rim tơdrong pơthi rim 'măng krao wơ̆n, kră pơlei Nay Bim ăn băt, 'noh 'măng krao wơ̆n pơm tơplih đon tơchĕng pơm jang lơ̆m adrĕch kon kông. Wă 'net 'net, adrin hlĕch klaih dơnuh al kơjăp. Đơ̆ng rim tơdrong pơm jang, đơ̆ng 'măng krao wơ̆n, 'bok hlôi roi tơ'bôh rơđah ăn kon pơlei băt. Băt yua iŏk khoa học kỹ thuật mơ̆t pơm jang. Đơ̆ng 'noh tơgŏp pơm tơplih đon tơchĕng tơdrong pơm jang lơ̆m kon pơlei. Kư̆m thoi kơ tơdrong jang sa, adrin roi tơ'bôh kon pơlei atŏk jơnăr arih adrĕch kon kông. Jur rim tơdrong kơtŭl pơlŭp mă kloi lơ̆m tơdrong et pơkong nơ̆i 'năn kâu. Roi tơ'bôh kon pơlei adrin ưh mơ̆ng ưh pŭt, ưh mơ̆ng kiơ̆ nơ̆r pơsô̆ pơsôr đơ̆ng lu bơngai klap jư̆. Adrin jang sa pơjing pơlei roi atŏk tơiung. Pơtơm blŭng inh 'măn pơdan pơnhêl lăng ba trong klong chính sách đơ̆ng Đảng teh đak păng kon pơlei, rim jơnei hlôi đei 'noh 'măng atŏk tơiung kinh tế, tŏk kơjung jơnăr arih kon pơlei, 100% trong bê tông pơm kơjăp, 100% thôn pơlei đei hnam hôp akŏm. 'Noh đei lăng gĭt tih tin đơ̆ng Đảng teh đak, 'noh jơnei đơ̆ng hơpong tơwei păng kon pơlei. Kon pơlei keh pŭt, đei pơgrơ đơ̆ng cấp ủy chính quyền, wang hơdai hơpong tơwei, pơjing jơnăr arih 'nao. Păng 100% ŭnh hnam 'noh adrĕch kon kông pơlei Sara hrei âu. Đei minh lơ̆m rim plei pla 'nao yak hlâu đơ̆ng thị xã Ayun Pa, păng chĕp hên plĕnh teh jơk rơgoh 'lơ̆ng. 100% trong pơlei ling đei tuh bê tông kơjăp, pơlei Sara hlôi jut 100% hnam hiah hiok, ŭnh hnam dơnuh tơjur oei pă dang 1,5%, 'noh jơnei đơ̆ng tơlĕch pơm kiơ̆ chỉ thị 12 đơ̆ng Ban Thường vụ Tỉnh ủy gah pơjing plei pla 'nao yak hlâu lơ̆m tơring adrĕch kon kông. Kră pơlei Nay Bim, minh bơngai đĭ jơhngơ̆m đon roi tơ'bôh, tơrô̆ kon pơlei pơm kiơ̆ pơjing plei pla 'nao yak hlâu. Mơ̆ng kiơ̆ nơ̆r kră pơlei Nay Bim, kơ kon pơlei kư̆m tơplih lơ, dang ei keh hĭch hanh, yua dang ei pơlei đei lơ tơplih sơlih 'nao, jơnăr arih kon pơlei kư̆m atŏk tơiung sơđơ̆ng. 'Bok Nay Bim minh bơngai đei ngơnh 'bơ̆t pơlei, 'bok minh bơngai đĭ jơhngơ̆m đon roi tơ'bôh kon pơlei băt pơm jang 'lơ̆ng, tơrô̆ tơgŭm rim bơngai dơnuh jê̆ dơnuh, yak hlâu lơ̆m 'măng krao wơ̆n, rim tơdrong pơm jang 'bơ̆t pơlei. 'Bok minh bơngai năm truh rim ŭnh hnam roi tơ'bôh, rim ŭnh hnam jur tŭk rim kơtŭl pơlŭk 'bơ̆t pơlei. Inh bơngai yak hlâu adrin yak hlâu roi tơ'bôh tơrô̆ rim ŭnh hnam, chuyên adron ataih kơ hnam, ling đei sơpuih hơmet rơgoh jŭm dăr hnam, 'bok bơngai đei tơguăt, anih jơhngơ̆m hơpong tơwei lơ̆m pơlei Sara. Kư̆m đĭ jơhngơ̆m đon 'măng krao wơ̆n, pơm tơplih đon tơchĕng pơm jang lơ̆m adrĕch kon kông wă 'net 'net, adrin hlĕch klaih dơnuh al kơjăp, 'bok Kpă Tuyên, 'bơ̆t pơlei Ia Prong, xã Đăt Bang, ƀông Krông Pa, ling adrin tơrô̆ kon pơlei tơplih 'long pơtăm, yua iŏk khoa học kỹ thuật mơ̆t pơm jang. 'Bơ̆t tơring tơnap tap tơpă 'bơ̆t pơlei, đei hloi 380 ŭnh hnam. Lơ̆m 'noh đei 360 ŭnh hnam bơngai Jrai. Kinh tế kon pơlei adrol ki lăp akŏm, rim 'long 'bŭm 'blang, păng akŏm gô chang đơ̆ng 'mi tŏ. Tơdrong keh hưch hanh 'noh 'mang krao wơ̆n pơm tơplih đon tơchĕng pơm jang, dang ei plei Ia Prŏng hlôi băt tơplih jing pơtăm kơtao hơt hla, băt chu iŏk tơnŏ anih pruih đak kơtoh ăn 'long pơtăm. Wă 'măn kơdeng đak tơjur kŏng pơm jang, hơdai 'noh tŏk thu iŏk 'long pơtăm, tŏk jơnei pơm jang, wă tơplih đon tơchĕng pơm jang đơ̆ng kon plei lơ̆m tơring, athei pơm jang ưh 'biơ̆, khul rim bơngai pơm jang roi tơ'bôh, tơrô̆ yak hlâu 'bơ̆t tơring, thoi kơ 'bok Kpă Tuyên. Nhận xét ông Kpă Tuyên là theo ông cũng 'Bok Kpă Tuyên pơlŭ pơhlôm kon plei pơtăm kơtao, hơt hla mă trŏ 'blep, 'bok lêng lang bơtho tơ'bôh pơlŭ pơhlôm kon plei pơm kiơ̆ kỹ thuật. Loi 10 sơnăm pơm pơgơ̆r plei păng pơm jang Mặt trận đei 3 sơnăm 'nâu. 'Bok Kpă Tuyên ling đĭ jơhngơ̆m đon pơm jang yak hlâu lơ̆m atŏk tơiung pơm jang lơ̆m kon plei. Tơguăt hơpŏng tơwei kon plei pơm kiơ̆ 'lơ̆ng trong klong đơ̆ng đang, chính sách nơ̆r pơkap đơ̆ng teh đak, pơm kiơ̆ gĭt găl rim tơdrong pơthi krao wơ̆n, minh lăm rim tơplih 'bônh băt păng tơguăt pơm jang đơ̆ng 'bok 'noh krao wơ̆n kon plei wei wer wei lăng pinh teh rơgoh 'lơ̆ng ăn ŭnh hnam plei đơ̆ng rim tơdrong pơm hơlen thoi kơ sơpuih hơmet hnam oei trong plei chuyên adron ataih kơ hnam oei pơm hnam chă gaih trŏ 'blep 'lơ̆ng. Trưởng ban công tác mặt trận. Tơdrong pơm jang đơ̆ng pơgơ̆r khul pơm jang Mặt trận roi tơ'bôh, tơrô̆ kon plei pơm kiơ̆ trong klong đơ̆ng đang teh đak, chính sách nơ̆r pơkap đơ̆ng teh đak. Inh ling lang pơnhên lăng tơring, pơnhên lăng 'mơ̆i wă pơm jang đơ̆ng kon plei wă roi tơ'bôh trŏ 'blep. Đầu tư của ban nhân dân xã. Đồng chí Kpă Tuyên là một trong những người tiêu biểu nhất, người đi đầu trong cái công tác. Đồng chí Kpă Tuyên pơgơ̆r pơm jang Mặt trận plei Ia Prŏng 'noh minh lăm rim bơngai yak hlâu pơm jang 'bơ̆t tơring. Đồng chí kơ chơt pơm jang đơ̆ng kơdih 'noh krao wơ̆n roi tơ'bôh pơdơm blŭng. Krao wơ̆n kon plei pơm kiơ̆ trong klong chính sách đơ̆ng đang teh đak păng kơ chơt 'bơ̆t tơring. Rim tơdrong pơm jang kon plei lăng gĭt. Đồng chí athei rim anih jang chính quyền tơring pơnhên lăng lang gaih tơtom. Đồng chí minh lăm rim pơgơ̆r pơm jang yak hlâu lơ̆m pơm jang chơ̆p lơ̆m kon plei wei lăng teh đak, lơ̆m pơjing plei pla 'nao đô thị 'lơ̆ng liêm, mă kơloi gah kơnao plĕnh teh yak hlâu, krao wơ̆n kon plei pơm kiơ̆ trŏ kơ chơt 'bơ̆t tơring. An ninh Tổ quốc. Atŏk pơm jang jơnum hơpŏng tơwei, rim bơngai kră plei Nây Bim, pơgơ̆r khul pơm jang Mặt trận Kpă Tuyên, 'noh rim bơngai tơguăt hơpŏng tơwei lơ̆m thôn plei, hơdai chính quyền tơring ling lang krao wơ̆n, bơtho tơ'bôh kon plei pơm kiơ̆ rim trong klong chính sách đơ̆ng đang păng teh đak, tơrô̆ kon plei tŭk kơtul pơhlŭk, tơplih đon tơchĕng pơm jang wă wang pơjing plei pla roi sơđơ̆ng atŏk tơiung.